Yaꞈ nyi hui shaˍ hk'aˇ awˬ chehˇ ve mehˍ le, hui shaˍ hk'aˇ awˬ peuˬ laˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htuꞈ ve, iˉ kaˆ luˉ baˬ ve le. Oˇ ve ca nyi la ve, hk'e te leh kaˇ laˆ g'a suhˍ laˬ leh, yawˇ kaꞈ saˍ hpaˇ kiˇ caꞈ jehˬ awˬ kanˉ teˇ geh ho te k'oˆ leh, yaꞈ nyi awˬ hk'e chaw hui shaˍ hk'aˇ laˬ ve yoˬ le. Cawˬ paˉ awˬ luˬ ve sheˆ ve g'a ve hk'aˬ hk'e luˬ ve sheˆ ve g'a ve k'oˆ ve, maˇ mawˬ k'o maˇ shiˍ leh ca nyi la ve mehˍ le. Cawˬ paˉ awˬ loꞈ la chehˇ ve, iˉ kaˆ hk'aˬ hk'e ceh mvuh le k'oˆ k'o nyi mehˍ le, coˇ hk'oˆ nyi le. Awˬ hk'aw k'o yehˇ maˇ g'a ve ceˇ mehˍ le, awˬ baˬ hpawˇ ve ceh yehˇ g'a ve. Naˇ taˍ kaꞈ poˆ tawˆ e peuˬ ve. Iˉ kaˆ coˇ hk'a geh gaˬ ve ceˇ mehˍ le. Coˇ paˆ peuˬ ve le. Coˇ gaˬ e leh hk'e te leh naˇ taˍ teˇ g'uiˬ yehˇ maˇ g'a. Awˬ hk'aw ve kaꞈ yehˇ maˇ g'a. Yehˇ maˇ g'a ve le awˬ hk'aw kaꞈ hk'e k'o chi teˇ yehˬ chi a, yawˇ hui yehˬ awˬ k'oˍ pa te a leh awˬ hk'aw teˇ g'uiˬ k'o mawˇ keu hk'a peu-eˬ paˆ peuˬ ve ceˇ le yawˇ. Mawˇ ca k'awꞈ g'awˆ dawˆ laˇ ceˇ mehˍ le. Hkui caˇ cawˬ leh ceˇ mehˍ le yawˇ. Chi awˬ hk'e iˉ kaˆ hk'oˆ chehˇ ve mehˍ le yawˇ teˇ moˍ. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hk'aˇ chi a ciˉ maˇ jaˇ lo le. Paˇ, chi teˇ hk'aˇ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ hpawˇ cawˇ e leh naˉ, hk'e te leh a, cawˬ paˉ awˬ iˉ kaˆ lonˉ yaꞈ la ve chi yawˇ yehˬ ciˇ ceh jaw e ve hk'e te leh a, chi suhˆ baˆ awˬ hkuiˉ teˇ hkui k'awꞈ dawˆ a ceˇ mehˍ le yawˇ hui cawˇ a, shu hpu ma teˇ g'uiˬ yehˇ maˇ g'a law ceˇ k'oˆ ve le. Hk'e te leh a, laˇ awˬ yaˇ caˉ k'oˆ piˇ a k'oˆ laˇ ve le. Yawˇ teˇ moˍ awˬ na hpawˇ ceh cawˇ e leh, iˉ kaˆ jawꞈ e heuˆ e kaꞈ le. Mvuhˇ awˬ te caˇ yehˬ teˇ teˇ yehˬ paˆ k'ai law le. Hk'e te leh yawˇ yehˬ shehˆ yehˬ ve law le. Cawˬ hawˇ, yawˇ yehˬ. Hk'e te leh a, chi mehˍ le awˬ shehˍ ma, nawˬ ma meh naˉ, na tiꞈ hk'a law taˉ ceˇ mehˍ le. Chi yawˇ yehˬ hk'aw k'o hk'a peu-eˬ ca hpaw k'ai peuˬ ve law le oˬ. Shu k'awꞈ piꞈ piˇ, shu k'awꞈ piꞈ piˇ, oˇ suh ca k'awꞈ g'awˆ e ceˇ mvuhˇ lawˬ k'aˉ hk'e suh yawˇ, yawˇ heuˆ caˉ teˇ hkeh cawˬ ve law le. Heuˆ caˉ cawˬ leh, hk'e te leh suhˆ baˆ teˇ g'aˇ mvuhˇ ca k'awꞈ g'awˆ leh k'awꞈ htaꞈ nehˇ ve ceˇ mehˍ le chi a. Oˇ hk'e le oˇ paˉ teˇ yehˬ ca k'awꞈ nyi le. Cawˇ laꞈ cawˇ nyi le, cawˇ awˬ hk'a gaˬ gaˬ ve le. Cawˇ awˬ hk'oˆ hk'a gaˬ. Nawˬ teˇ yehˬ k'o, nyi teˇ yehˬ maˇ hpehꞈ-oˬ, hk'aˬ teˇ yehˬ le. Chi nehˬ yehˬ ve ceˇ mehˍ le. Yehˬ hk'aw chehˇ maˇ hpehꞈ ve le nehˬ. Miˬ yawˆ ce leh le. Chi teˇ yehˬ awˬ hk'e miˬguiˬ hk'aw loꞈ-e ceˇ k'oˆ ma. Hk'aw g'aˇ ce ve le, yehˬ hk'aw g'aˇ ce ve. Hk'e te leh, kawˆ kawˆ jehˇ leh chehˇ teˇ yehˬ le. Chi teˇ yehˬ k'o, mehˍ le, hk'e te zaꞈ ve law mehˍ le. Yawˇ teˇ moˍ hk'e yehˬ maˇ paˆ e leh a, shu ga ve chi hk'e k'awˇ hiˉ baꞈ ce g'a ve ceˇ le, k'awˇ hiˉ baꞈ. Shehˆ hiˉ baꞈ, shehˆ yehˬ ve k'awˇ hiˉ baꞈ g'a ceˇ mehˍ, k'awˇ hiˉ baꞈ. Hk'e le chi yawˇ shehˆ yehˬ ve, shehˆ yehˬ baˇ liˇ htiˇ teˇ mehˍ tiˉ leh, shu ga ve kaꞈ oˇ hk'e ce g'a ceˇ le. Oˇ teˇ kaꞈ k'awꞈ ca nyi shaˍ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ ceˇ mehˍ le, yawˇ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ, awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw paˆ awˬ maˇ paˆ. Chi teˇ hk'aˇ te leh mvuhˇ hk'a peu-eˬ maˇ hpiˇ kaꞈ maˇ mawˬ ve. Chi teˇ yehˬ hk'e a piˇ nawˬ maˇ meh ve naˉ. Na ca, na ca, na ca law taˉ, law taˉ le chi awˬ hk'e, yawˇ ve awˬ hk'e htaˇ hpiˇ k'o hk'a peu-eˬ paˆ peu-eˬ leh awˬ hk'e iˉ kaˆ chaw oˇ htaˇ hpiˇ ce dawˆ baˬ k'ai la le yehˬ hkuiˉ daw leh, mawˇ teˇ g'uiˬ yehˬ hkuiˉ daw leh awˬ hk'e oˇ ve tiˉ k'oˍ tehˉ la shiˍ lawˬ ce le. Mawˇ yehˇ hkui hk'a peu-eˬ veuꞈ k'aˇ teˇ hk'a peu-eˬ paˆ peu-eˬ ve yaꞈ hk'aˇ, oˇ ve yehˬ hkuiˉ daw leh yehˬ hk'oˆ behˬ ve leuˉ laˇ shiˍ lawˬ ce le. Hk'e te leh chi teˇ hkui yawˇ hpu teˇ meunˍ baꞈ ve g'a leh, oˇ ve k'awꞈ te ve ce mehˍ le. Htaˇ hpiˇ k'awꞈ k'oˆ a ve. Chi ve naˆ tawˇ te leh g'aˇ hteꞈ jaˆ yaꞈ la laˇ ve k'oˆ ma maˇ hpehꞈ-o law k'oˆ ma coˇ ve peˍ gaˇ ve a, awˬ bon te leh, G'uiˬsha ga laˇ k'o g'a hehˉ dawˇ ve yoˬ ngaˬ G'uiˬsha te g'aˇ g'a ve. Ok, ok, awˬ bon jaˇ mehˍ. อะไรนะที่เสียหายบางส่วนเนี่ย Chaw hawˇ ve a. Chi teˇ yehˬ chi a maˇ meh naˉ. Ka ca na le, ka ca na awˬ hk'e yawˇ g'aꞈ yehˬ maˇ paˆ leh shu k'awˇ hiˉ baꞈ ce gaˇ la ce ve le. Chi meh a, chi meh a. Oˇ, bvuhꞈ nuˬ jaˇ law mehˍ le. Chi teˇ kaꞈ tsuhˇ gu g'a taˇ ve shu a tsuhˇ gu ca ve ngaˬ ngaˬ tiˉ leh, chi teˇ kaꞈ chaw hk'a gaˬ kaꞈ tehꞈ peuˬ ve oˇ nyi g'aˇ ce, chaw g'aˇ ce law mehˍ le. Oˇ, miˬguiˬ g'aˇ ce ve law ce. G'aˇ ce k'oˆ chi hk'e k'ai law mehˍ le. Chi paˆ maˇ paˆ baˬ. Paˆ peuˬ ve oˇ a, oˇ hk'e te paˆ peuˬ ve oˇ nyi oˇ hkawˆ k'oˆ ve kaꞈ oˇ kaꞈ paˆ peuˬ ve ngaˬ yaˇ shaˉ kaꞈ suhˉ htaꞈ keu ve ngaˬ yaˇ paˍ ehˉ teˇ maˬ cawˬ. Chi kaꞈ shu ga laˇ ve le. Shu ga laˇ ve. Mawˇ pfuhˇ k'oˍ teˇ g'aˇ shu teˇ ga laˇ ve yoˬ k'oˆ yeˇ hk'e a maˇ kaꞈ. Taw kehˉ hk'e kaꞈ luˬ peuˬ ve, maˇ suh yaꞈ e law k'oˆ ve. Chi awˬ maˇ k'awꞈ paˆ baˬ leh ga ve awˬ hk'e k'awˇ hiˉ baꞈ ce g'a ce mehˍ le, k'awˇ hiˉ baꞈ. Tuˇ k'oˍ nyi oˇ hk'e ve nyi hk'e taˍ maˇ, hk'e taˍ maˇ hk'e ve kaꞈ shu maˇ peꞈ laˇ. Tuˇ k'oˍ hk'e ve kaꞈ shu maˇ peꞈ laˇ chaw. Hk'aw hpui hk'e ve ti a hk'e ve kaꞈ cawˬ ve chaw kaꞈ na paˆ kaꞈ tuˇ k'oˍ ti a kaꞈ aˉ kaꞈ yuˬ baˬ hk'aw hpui kaꞈ tuˇ k'oˍ teˇ kaꞈ maˇ hpehꞈ awˬ hk'aw tiˉ teˇ teˇ. Maˇ hpehꞈ ve ce mehˍ le chaw paˆ. Yehˬ maˇ paˆ e teˇ moˍ chi awˬ hk'e shu kaꞈ hk'a leh a yiˇ maˇ te piˇ la le chehˇ kuiˬ cawˬ e leh, k'awˇ hiˉ baꞈ hk'e peꞈ laˇ ce mehˍ le. Kaꞈ le chi yaꞈ miˉ chi la dawˆ tawˆ e leh oˇ suh g'awˆ hk'awꞈ ve ceuˬ chi teˇ g'aˇ maˇ mawˬ ehˉ dawˇ ve, g'awˆ hk'awꞈ ve teˇ teˇ yoˬ. Eˬ, le chi hk'e awˬ iˉ ma yawˇ yehˬ. Chi ve shu yehˬ paˆ e paˍ yaꞈ miˉ ga piˇ a ceˇ ceuˬ maˇ daꞈ ve yaꞈ miˉ maˇ yaꞈ baˇ. Ngaˬ mawˇ maˇ heˆ shu teh a ve. Bon jaˇ mehˍ. Teˇ yaꞈ piˇ yehˬ mehˍ le chi. Awˬ suhˉ k'awꞈ te awˬ ve yoˬ. Mehˆ k'o paˆ peuˬ ve htaˇ piˇ kaꞈ maˇ naˆ g'a ve suh suh beuꞈ yawˇ awˬ maˇ paˍ awˬ hkui ma hui behˇ baꞈ ciˉ ciˉ paw daꞈ leh g'a ga piˇ la. Coˇ nyi coˇ teˇ yehˬ k'o coˇ tawˆ la leh chaw mawˇ hawˆ hk'a peu-eˬ le k'ai ve ve. Paˆ ve yawˇ, yawˇ htaˇ piˇ yehˬ leh maˇ yiˍ leh paˆ peuˬ ve suh. Chehˇ maˇ hpehꞈ-o ve, k'ai maˇ hpehꞈ-o ve maˇ k'awꞈ gu-a k'o. A shaꞈ htaˇ laˇ htaꞈ pa teˇ meunˍ ga laˇ ve oˇ ve k'awꞈ yuˬ leh te-a ve ve. Teˇ g'aˇ teˇ meunˍ teˇ meunˍ oˇ baꞈ hk'aw co ga laˇ ve le. Baꞈ hk'aw co laˇ.